Wow, guys. Ano ang banana po, guys? Nabot na yung pickleball. Excited kayo na Open pa, siya, guys. Open me, guys. Ulo. Asa brand? Asa, wala lagi tatak. Oh, lol. Nice. Hi, guys. Ulo. Uy, sana all. Hello, come with me unboxing. Bisa no? Saya tipu kedok. Sim-sim ke papa dok. Excited ka na? Play papa, anak. Wow. Mana siya ang iyahang cover? Free cover. Love. Serene, say hi. Say hi, Serene. How kita mama? Tanaw si mama. Hi. Uy, sana all. Sige. Champion ako ni. Champion sa aray. Serene. Wah. Reaction. Honest reaction. Bisa. Bisa nak. Dah. Dah. My heart. Serene, nasa si Papa na? Nasa si Papa? Sound check. Sound check. Serene, tanaw si Mama. Say hi, guys. Isi, basa. Sound check. Londo, tagtingog. Bisa. Yung tingog mo. Nandito ang color eh. Wow. Uy, baro. Wow. Padol na ni Serene. Gi. Wow, gi, go, go. Ato dito ka. Serene. Ayo, paksito na. Pagsika dito ka ka. Go play. Oh, go play. O, diri ka. Dira. Okay. Ready? 1, 2, 3, go. Ang sungga apit taigo. Ang duta. Uy, wow. Very nice. Lars, Papa, give me the ball, please. Give me the ball, please. Gate sa papa. Luchuyo. Look, hanggang tuyo ko eh. Hala. Ide, ihatan sa papa na. Wala patay. Look. Ari, kasala ta dre. Ano sasabi mo sa panel mo? Thank you very much for the sponsor, for the non-stop support. Look. Si Kumunggo. Paul Toy. Ito daw, nice. Free nga duha ka ball. Oh. Plus, indoor and outdoor ball na siya buong. Ang unsay outdoor ana ang kanang dagko og kano bangag Ah, akto or ang gagmay og bangag. dagkog bangag. Ang dagag bangag mo'y outdoor. Hindi tingog. Butangan ni og plastic cover. Naa dito ang plastic cover. Haman. Same color sa dana. Haman. Nasa ubos. Ano, abot na? Ano to hindi ko ano giving. Kita ko. Lay shoe. Di jud na nimo gubuon. Ano, sige maguba eh. Anak, gay. Okay. Yeah. Madaw nak Bim, may I see? Oh.